Omorigereria magega y'ebunge y'ecounty ya Nyamira gotugutera isiko gose goaka isiko aba MCA ikomi abwo bage gose abwo koreng'ana amo noboteneneri bw'ebunge eyio banyare koba bakobora goika ase chiabisi na korwa obokoreri bwabo ase ebikaro bitano na bitato bibwataine nigo bono egati y'ebirengererio bigente koruegwa igoro y'enkwana eyio gose igoro y'egetambo keria ekio Bwango iga korwa ekobwatoka ekerengererio kiaye ng'a amo nomo MCA bw'egwaria kiabonyeru omosike Vincent Peneja naboigo omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango omosike Wakili Steve Mogaka abwo banyare koba bakorua ebirengererio biabo na goteba buna nigo banyarete koba bakorua egekuro egetindi genkio korende tigiachi koba gekobwatigwa buna gotumanya omoriki oito Fatgard Gisemba. Rituko erimo rioka riaetire magega y'aba MCA ikomi abwo konya bagoikerana ase ebikaro bia bunge mashinani goserigwa korwa ase ebunge eyio na abande babere koegwa egesusuro ki'ogotaikerana ase ebikaro bi'ebunge eyio nigo ase ebikaro bia rero mogaso ebio Biaragwa nomokonyi bw'omonogeri omosike James Mating'a. Nigo aba MC aba iga. Bagania komanyigwa inchera ki eselection committee ya service board yachoretwe, naboigo inaki eboard ye municipality ya Nyamira na Keroka boigo bachoretwe. Boigo baganirie bamanyigwe inaki omowaziri bw'oboremi naboigo obotugi Peris Oroko arinkoretigwe goika koegwa emeremo. Oyo nomweshimiwa Vincent Thomas Bemichi, onde omo MCA bwe ward ya Kiabonyoru na onde boigo ase assembly ya Nyamira, onde omo deputy chief whip, bono naende onde omo chairman bwe committee ya transport, roads, public works and disaster management. Ntotagete komanya abanto barikirwe in the financial year 2024, 2025 bonsi ng'ai bagokora egasi. Mbarabwo bare ng'ai bakoreretigwe interview, advertisement ng'ai yarenge, chibesa erenga bakoria, naende budget ki bagotumia. Omowaziri oria agriculture iga achorwa iga aria bunge mashinani, agakorigwa vetting bunge mashinani, naende agatianigwa ekero aeteigwe bunge mashinani, naende akaegwa egasi ya obowaziri ase agriculture. We want to know ng'aki are office. Gokwana boigo korwa ase ebunge ya Nyamira, omo MCA o Bosamaro Charles Kiganda agania komanya enchera chibesa chiabete chigotumeka na inkorwa ase budget ki eng'ana yaegwa chinguru nomo MCA o Gachuba Henry Obwaya. How much money for the entire period of Bunge Mashinani was received and how it was utilized. How each member, be it be an honorable member, be it our member of staff, how they, they received the money. That information from the board should go back to September 2022 to date with a breakdown on how much each member has been receiving and how much the previous board was dispensing the money. Omo MCA o Magombo Mindariech nigo agania komanya ning'o oenanete ebudget gochia bunge mashinani. County Fiscal CFSP that was taken to Mashinani and eventually passed at the Mashinani before 28th, 29th of February this year, which of course was uh, later brought to this house. But I want to know who, who, who authorized the taking of uh, CFSP uh, to Bunge Mashinani. Ensemo yaye omobunge o West Mugirango Omosike Stephen Mogaka ogokeire egetambokero kiaba MCA kobatomaka aba MCA abaiga ikomi. Ekero natenenete ngakania abana baria bang'airanete babogoretie ekeburugo, ng'a nase mburi babwate mashinani, nkabakania ngosira more. Bakantenena bakang'ongora. Ne richiko ria Kenya rigoteba, Ekero kwaborire bunge egaria chintunda isano na isato chibwatekaine, aye kwarusirie ekerogo kiao. Iga abana baria baare kondama, nare gokurera, nare gokonya, nkarua abwo orosana ase more, ngende ase mwarigetwe gokora egasi. Bakanga. Ekero richiko rigoteba ng'a bakoorire etamu yabo mara gatato, mara nane, bagendeka. Batwere agende atebe ng'a abanto abwo babere obisi, mwanche? Ginkoripotera Getembe korwa ase amaagacho amanene y'ebunge y'ekaunti ya Nyamira ayagotoka ime ye ward ya Township West Mugirango, Jeff Atigad, Gisemba.